Ni tla ngailo Zion khawpui, ngai in ka rum ka ṭap chun nitin in, puan ropui sin in an leng tlansate, ka tan hun a um. Nêk ding châk ding ti haw le a thei dan dan ah ne khawm leh dawn khawm zel dingin, Pathian min in a hung khawmtute haw zosia welcome ka hung bawl a, ka titlonate haw zosia chu nang un ei thiam in la tin un, a pa chan un ka tin pua. Thianlal ahi, ka vak ngaitua tak ahi. Pian dan ah chun ama chau hi, a nu'n le tu hun ah, tu hun ah tu phat ahi vak beisan kit ahileh, a pa'n le a beisan a, a nu'n le a hung beisan tak ahileh chu ama hi taksa dan gual ah, taksa lam kai ding ah chun, vak ti ta le hin, nu leh pa neilo naucha ga lit tak chu i vak ti dem ti theina lampi a um a, i ti nop ahileh chu hi ziang le, Pathian nu neilote nu, Pathian pa neilote pa a um i ti i he zing khawm, ama'n le a nu zia gual ah a beinate haw a pat ahi, lunggil tak ah Pathian lam naina a hun nei a, a masang in a nei pua'n a limsak puai ka tina thu ahi pua, ka chapa hin, zia a nu beina a pat ahi, kochuam nu leh pate, amau mit nuai veng leh a pa mit nuai veng ah leh, a zite haw, a chate haw tawh i holim zel ah, damsung maban lamte haw zosia thawmhau leh beidong lo hial a hung mat theina dingin lunggil tak ah ei pauchap piak zel lo chun ti hi ka nuam ma ma a, tu hun leh tu phat a, ka vak gen nuam chu hian lang, dan zing lam tak leh le program khat chu bem hun chomcha khat chu kicham intin, ti hin kipawl khawm i tin un, upate haw hi, kochuam lamkai upate hi, BWA lam upate inlang, kua chu hi ziang ta ne le hun, i mat na puai le chair ding dante haw leh upate haw kawm ah gen to in, mang to zeu le hun pha le e, la le sa zel in, ti chu ka vak gen thei e, kei lamkai upate ka lungthim a um bek di ka kawm gen e, ka kipak. Tak a ti het pung ka tin ken chu. A hiat chu, tu hi, ama hi khuti le le cha pawsal pani nei a, chanu nungak pathum a nei a. A zin fel tak in a nu hi a vak don a. Ka u khan beisan ziang ta le le, ka mo hi, keu mi vangsia ka hi va ti ziang ka tin. Mi natna lam ka hin ka vang a ti. Keu hin titna khat le kinei kei le, mi enkol kitte haw leh, kochuamte'n lang sak le thang a hete haw zosia'n lei ngaikhawk u. Keu hin ngaikhawk zaw ka nei pua. Tulai tak ahi, kei a ding ah chu ka mo hi ka u. Kei chung chet a chu ka u khawl hi, ka u khawl chung chet a pa zi chet u pen. Huti zia numei lam ki he, thunei le chu ka go pua, thu le ka nei, thunei ding chu le ki pua. A bang a bang ti ta le numei hina zal ahi. Ka ngaitua leh ka u na beisan nung a ti hi buai a um um ziang ahi mai, a nat dan hi nat che ti em. Zun lek sawp sawp ziang di chi na na kha. A zia haw hin le panzawna le ka nei diak pua. Tuni hi ka it lo pua pua, it le ka it a. Ka u bei ni khat a le kibang in ka ngai a. It chu ka it ma mai chu hile le ama hi a dam sawt po leh a tute haw, a monu ti haw hi gim zaw di dan. Tuni hi Pathian in a lungdamsak, doctor a thum vei lam pui leu le a dang kha dam tak a hung pui lut kit sek ua. Tu chung hi Pathian lemguatte mihingte hin mi a thi tak leh ngaw di khawm a kihawl a. Hile le ngaw le hinle bangtiang chu ngaw le hinle, gen di dang hiat lo man kingaw hi. I thi hun di kuama hi a pêl thei ki um pua. Pathian in thi ding ti hi chu kithi mai hi, zia kha pom thiam i poimaw hi ka sa. Hiziak a chun, tu hile program bangkim haw kipat ma le, kei hi he phalo pen, a mo hi ngal a damlo lam khu le helo a deu le ei ti diu tu'in ka kha le, Malsawmboi pu kha missionary box i dawl in a hung a. Hi U Thianlalnu thi vel he nai ei ti, aw ka he nai ka ti. Zia gual mai chu ka hi. Hiti gual ah chun kochuamte'n le ngaisak ua, naute lawi leh paite'n a ngaisak ua. A damlo lai, ICU um lai kipat hin le Boithum hi tawh lawite haw, Alex lawi hita hen lang Siamduailo in kiang ahi. Ka naute neu pen Tingboi hi um ziakin ka mo leh Tingboi bep hi ka ngansia sek ua. Hiti gual ah chun ka u le sak lam tak a um leh kei hi bangma ka pan theilo in tuni chule ka mo mu talo di ka hi ziakin ka ti a, ka in ua kipat khu ka tunu nu khat ka kituk suk ta, ka tung suk mai mai thu hi. A bang a bang hile le program leh bangkim i nei masang uh chun, mi hung khawmte haw chung bêk in kipâk thu vak kigen he u ti a ka hung ding thu hi. Ama hile a tunu nu a len pen nu hi a sepna ziakin air hostess a pang ahi ziakin a hung muam thei pua. A zaw leh kei chanu a lian pen Chilen Mary hile, a damlo dan kha i het chiat ua mi haw hin. A damlo dan i het chiatna chung uh khan mi lemchâng thu ta hi Lamka lam ah a va tai mang kâl ahi chu. A pi hi um lo, kei bep hi, hiti gual ahi a naunu a min saknu ti diam, keu ni bep hi um ka hi va. Umdan hile i vak kihet tuak lo leh phalo ti dan a chu, a um sa se bêk in i vak he chian leu chun ka ti ka vak gen ahi, ka kipâk hi. Lam hin Shillong ah i kisutu zel a, hin Pathian in mun chuam chuam ah hin ei la tawm zel a. Hi tak a hi amah le na dam leh lawi gual ti dan a hi kingai in kithamuang e. Le tuni a tia hi mai chu tawk kisa, bangma gen thei, bawl thei le um diak ua. Tua i vak la sak ua bang ka. Ka dam lai thi gua bei het le, ka lalhukdampa chu mu tang ka maw. Zia chun ka kipâkna tuai pua'n a, a mêl a van pâkcha chu lun zing tang. Tuni hin amah hin a dam lai thi gua chu a na bei ta a. Tuni a a Lalpa mêl kipâk um tak a mu ta ding ahi ti hi ngaitua ding un dei um ka sa ma hi. A tu, a chate ti di le, Thianlal chau chau hi a cha nei uh. A vangsiau ti le vangpha ti ding ahi lo. Chanu ti le um lo. Chanu ziak a lungkhamna le tuak lo. Thianlal chau chau hi cha a nei uh hi a. Amah hi ti in, pating tak in a nu va kenkol in a um a. Langkhat ah chun vangsiatna kiti vangphatna le zel a, tuni amah le a Lalpa mêl kipâk um tak tuak dingin a chawl ta a. Pathian kiang ah kipâk thu i gen zawk ding hi dei um ka vak sa. Le pauchapna hung ti. Aw lungsiattu van a um ka Pau Pathian, Lalpa, na hepina hi a lopi tak zet a, tuni tiang a ka vak chan uh hi a man piak ding leh hun pe zo lo hial ding ka hiu, himaleh na lungsiatna'n zia chan chan hin ei pui a Lalpa. Tuni hin tak ah hin ka suapinu Neikim Thianlalnu hi Lalpa, nang in a khualzinna kumte haw hi ana chawldam mai ta leh ti hi nang lem guat ahi zaw ta. Tuni'n na âng sung a ding a nang in na chawldamsak tâk ziakin na min lopi ka pâkcha ahi. Khawvel mite gual a Lalpa thih nung a kinepna neilo hileh um chu aw ka lungkhamnau hi sâng ding ahi. Ahinla, nang a kinepna hing tak nang in nei piak ziak un Lalpa tuni hin, hi tak ah hin ka suapinu hi ana thaliam ta leng unle, na âng sung ah chawldam ding ahi ti ka het ziak un ka thau muang a, na kiang kipâk thu ka gen zawm ahi. A nutsia, a chate, a tute, ama'n le enkolpi dingin ti hin, hinkhua buting tak a vak mang zo a na âng hun zuan ahi ziakin le na min lopi ka pâkcha kit uhi. Tuni hi ama â ding a a tawp ni kei tâk ziakin Lalpa, zing hun programte haw, zia hun tawp a hile na chate hi nang in chawimawi sek na hi ziakin, ama hile na chawimawi a zing hun program hi'n la, tuzan hunte haw le nang in na thagau a na pawl a, a thaliamte haw le Lalpa, kâna mitthi lo a kipâkna mêl a thaliam zaw thei ding a nang in a tu a chate na thagau a na sukhat dingin na lungsiatna ka vak ngen uhi. Tuni'n hi thei bangma ka nei pua, ama hi a khawk ne ti gel ka hi thei um lo ziakin, nang in bangkim ka phatna ding ua ei guatsak sek Pathian na hi ziakin, tuni a ka chan uh hi Lalpa, nangma phunchiakna hilo a, aw Lalpa, ka kipâk i ti thei chiat dingin, a nutsia a sapchuam hi'n la insung hi ta leh, thagau a nei pawl thak zel ding un na khut ah kikolsak in na panpina Lalpa Jesu min in ka ngen. Doctor in ka va chia ua hileh, a hal deu lam a kha, um tak deu a, a kin ka hung sia ua. Ahileh tu zingkal a chu, hiti gual a hung vaithum mai hi, dan ka sa. Gen ve ding nang le, thamuan theina bangma le i nei dik pua. Pathian kiang a i dotnate haw, Pathian in le meisak pi nai lo hi. pauchapna hung nei tin u Lalpa'n, mi tamtakte'n a lungdamsa mu lo ah mangthai a um lai u, i hun, i sung ah i kipuk lut thei ziak un, kipâk thu gen ding. Lalpa'n khawpi nuam zaw leh khawpi hoi zaw, i chenna ding mun ei siampiakna gam ah ni ei la nusia ta, ei la nusia ta. I thamuan theina ding un, Lalpa kiang in kipâk thu gen kawm in pauchapna nei nuam a. Lalpa ka Pathian, ka mi thei. Ni zingkal ka hun mat dan te ka ngaitua un, ka u zawng uh ahi pua. Himaleh khawvel ah um ka hi nalai ziak un, keima u thu hilo in, ka chung ua thil hung tung ding a la hi ta. Lalpa, khawvel ah midang tampite haw ka vak thil u, ka vak ngaitua u. Kei un, in lum ah ka nu ka kipuak ut thei nalai ziak un, a lungdamsa hi ziang le in lum ah ka kipuak ut thei ziak un la kiang kipâk thu ka hun gen ahi. Ka Pathian, a chate, a tute haw, a suapite haw, lungkham leh thafang tak mai a umte haw, mitthi tawh laktui tawh, lungkham a mangte haw, thamuan theina ding bangma ka nei pua, ka taikhawm u, ka hi thei sun sun u, kumtuang gam ka thangaina lateu haw vak sa in ti in ka kithamuan u. Lalpa, nangma'n ka la sakte, ka taikhawmte haw hi, nangma'n amau â ding ah thamuanna hi theina ding ah mal hun zawlpiak ding le ka hun don ahi. Naupangte haw hi ta hen lang, a insung mite haw, kuama'n le ka chan ding u, ei guat guatte ka um hi, bangti kawng in le pêl theilo ding ka hiu ti hi, he a, ama le kithamuanna, nangma kipat thamuanna a nei theina ding un la panpina ngai in ka hung pauchap u ahi. Bangkim ahileh Pa, nangma thu ahi. Ka gitlo ziak a sukchialna um in a, chu i ngaidam ka donnateu ei ngaithâk piak sek tu ka Pathian, tuni hin le la thamuanna ngai in ka Lalpau doi tak Jesu min in ka hun Nang ka hun ko Lalpa. Nang ka hun ko Lalpa. Malsawmna tamtak ka chuai ta. Hung kin ta e. Aw gâlhat Lalpa ka ngai e. Aw gâlhat Lalpa ka ngai e. Nang in ei liagun aw. Nang in ei liagun aw. Nang in ei panpi aw. Zing lei nuai zin lam pan. Happy Valley lamkai haw hung uvin, pastor pa ahi em, hung ka lawi haw chu hung lut ta ding a chamcha kha, nan ka nei nuam uvin. Tuni nikhua in ngailut um ta i nu, i pi u, Pi Neikim Muallianna chung ah KWS Happy Valley houbung mite haw zosia'n zong ka lunghemna ka hin phuang ding ahi. Pathian thilgual ahi in, mipi zosia thakhel in lamkai cheng ka hung uvin, i nu i pi u hi nam puan khat in ka tuam nuam uvin. Chuleh hichi tawh kilhon in ka tuam zo zo leh, houbung lamkai hina dawl in, houbung pastor pa'n phat chomcha tauna ei neipi uvin tin, phat tampi hung la pua uvin ka tin, ngailutna vetsahna a nam puan khat leh suapi u le nau, chuleh thisan khat, chi khat nam khat i hite, i khen thei hi pua ve, kipa ni nan dan hi zong leh i kawmtua zing diu hi ti chu hichi message a ban hin ban zo a ka hung ahi in, u le nau hilai hung kikhawm haw zosia, haw zosia zong ngailut salam ka hin bawl uvin, tun KWS houbung lamkai haw cheng in i pinu luang hi nam puan khat hin tuam uvin tin, keihaw sia hilo in, houbung member haw zosia ka ngailutnau, chuleh ka zanau, ka lunghempinau ka hin pua kivetsahna hi. Hichi zo tin le houbung Pastor Reverend Doctor Henminlian in Pathian hing ah tauna khat ei neipi uvin tin, keihaw phat hi chan chu hung hi tan ti. Hichi puan hi KWS houbung mite'n i piu ka hin tuamnau hi in, Pathian in lungmuang in na lhagau chawllutsah ta hen. Ahile, tuni nikhua hi, thi nikhua, lunghem nikhua hi zong leh, tuni a i piu i nu in ei dalhahnau chung ah, insung mite thamuan ding leh insung mite ka nikhua kapi ding mi hizat i um theina lai ziak uvin Pathian ka thangvah in ahi. In lam ah gâl neite hi uvin, i thi tiang ah zong leh hitabang kitup tak in i kisasa thei ta pua uvin. Hijongleh i umnau Shillong khawpi sung ah tuni chan gei in kingailu tak in, ahin inkhua bei nung in zong hiti hin i kikawmkhawm thei uvin, i kisasa thei uvin, hiche hi Pathian ngailutna i channa lai u hi ti ka seidoh nuam in. Chuteng leh Khristiante hinkhua hin thina um puai ti ka seidoh nuam in. Insung mite'n, enge tahsa in vang thi nante, hijongleh lhagau a Pa kawm a chawldo ding ahi ziak in, eihaw dingin a thi a kiti pua'n, Bible in zong a thi a ti pua'n, a imumil a ti ahi e. Hiziak chun nikhua khat tiang leh eihaw zong van gam a Pa kawm a nuam tak i kimutua diu ahi ti pa hi tahsan a nei utin, insung mite kilhamuanna ding a ka seidoh nuam chu ipi ham i ti ahileh, John bung 14 lang i vet tiang le, Pathian in lhamuansah chuamdang khat ka piak ding na hi ve, a ti. Hiche lhamuansah Lhagau Thiang chun insung mite umpi hen lang, ta chu a lhamuang lote lhamuansah hen lang, a kapte lhembi hen, ti chu i sei nuam u hintin, nikhua khat tiang leh Pakai Jesu Khrista'n i lhiu ei thippi diu ahi, ti hi kinem lel lo a, insung mite zong lhamuang lungmuang ta um dingin Pakai min in ka hin ti in ahi. Chomcha hijongleh Pathian kawm ah tau nei leng ka ti. Ei ngailu, ka hung kuandohnau leh ka kile kitna ding van chung sâng pen a um ka Pathian, Pakai Pathian, leiset na na siam in, mihingte na ngailut behseh ziak in, Pakai, a thi theilo dingin na na siam in, ahi ziang vang in Eden huan a chawnsiatna ka na kilhen ta ziak uvin, hiche chawnsiatna chun thina an zui ta'n. Pakai, thina an zui ta ziak in tuni'n zong hiche lai ka insung uva ka nu uvin hiche thina chu a hin tuak zing ta'n. Pakai, aw keihaw gel in vang phat sawt ta hi hing nalai hen lang hileh insung miteu ka lhamuang diu ahi'n, hijongleh Pathian, leiset nat thuak gimnalna dalha a nuam ta Pa kawm a chia ding a nangma'n na la ahi ta ziak in, Pakai, hoi tak a hinkhua hi ka geltua chet uva hileh ama zaw hi a vangpha ana hi zaw ta'n. Hiziakchun Pathian, insung mite'n lungmuang maw lheh uving ka tin, lhase lheh zong u leng, Pakai, ama hi a nuamsa zet ding a Pa kawm a chawldu ahi tai ti hi ka kilhep lungmuang muk theina diu in, insung mite lungmuanna Lhagau Thiang in umpi intin hing ka tau in ahi. Mihing le Pakai a thi hi, he Pa, umkhawm thei talo ahi ta zia a, zing nikhua tiang leh Pakai, aw, houbung lamkai haw leh houbung mite lamkaina a vuiliamna kin um ding ahi ta zia in, Pakai, hiche program ah zong hin, Pa, gual leh dai haw tawh nei chuam khen uvin lang, buaina imacha umlo hial a, nang in nei thupiak uh, leisiatna hung kuandoh chu leisiatna kile kit ding ahi na ti tawh kilhon a, lhan mun a hitobang program ka man tak ah siau a, he Pa, leisiatna buaina zat chuam chuam, thina thei, manna thei, ahiloleh gual leh dai haw tawh nangma nei chuam khen uva, kipâk leh thanuam tak a, Pakai, hiche ka pinu ka nu lungdamsa hi ka vuiliam theina diu in, Pakai, phat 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 kilem tak nei pe nalai diu in hing a ka tau in ahi. Insung mite, a zi a chate, a insung mi, a sanggam, Pakai Pathian, nangma'n lungsiat tak in umpi inlang, lungmuanna Lhagau Thiang chun nangma'n na holimpi a, lungmuang tak a hinkhua a man theina diu in nangma'n umpi dingin hing ka tau in ahi. Pakai, tuni nikhua a pat a zing nikhua a kivuina nikhua, phat leh ni den kah sia a, a hin sasa ding houbung mite haw zong nangma'n thahatna nangma'n na pia a, buaina imacha umlo a, nang in nei thupiak haw ka bawldok tak ah siau a, damna nangma'n nei piak diu in na hing a ka tau in ahi. Tuni a Pakai, ka suapinu hi a thi ahi puai, a imu mil ahi bo ve. Nikhua khat tiang le Pakai, nangma âng a ka kimutua diu ahi zia in, keihaw zong Pakai, hitia chu ka kimutua theina diu a hinkhua kitup tak a ka man diu hi a poimaw pen ahi zia in, Pakai, nangma'n nei umpi diu in hing a ka tau in ahi. KWS Happy Valley te'n zong Pakai, tuni a ka nu in ei dalhahnau chung ah ka lunghempi ve ti vetsahna ka hung kalsuan uh ahi'n. Hiziakchun Pathian, keihaw'n hiche ka bawl haw ua hi Pakai, imacha lungmuanna lhamuanna zong umlo mai thei ahi. Hijongleh suapi khat kingailutna ah, chutiang leh kingailutna ah kikânkhawm ding a Bible a nei hil uh tawh kilhon a, hiche ka bawlkhawm uh ahi zia in, hiche chungchuan ah hin nangma hung lopi inlang, keihaw kikâl a kingailutna le a hing cheng Pakai, kingailutna a sua theina dingin ka bawl ka tawh zosiau chung ah hung lopi ta'n ti a, zing nikhua chan gei ka program diu na Lhagau Thiang a nei vop diu in na hing a ka tauna ei huhhingpu ka Pakai Jesu Khrista min in nei sanpi in. Amen. Aw ka khanthilpa Zongsangkim, a ngel lenna gam lopi a chi, Gokdamte galmuang a chawl e, Khawvel bei mai ta hen a ti. Lungdoi kikhenna hi um nawn pua'n a. Hepite tawh sungkim a, Kipâkna khawpi a chu. Aw ka khanthilpa Zongsangkim, a lenna gam lopi a chi, Gokdamte galmuang a chawl e, Khawvel bei mai ta hen a ti. Aw ka ngaipa Kim, huai lo ding a la lungnem siam a, A châng châng leh le Pathian thu ah ei Khristiante, khawvel mite'n lungmuanna leh thamuanna le ei pe thei pua. Pathian thu tilo ngal chun thamuanna dik tak ti chu mihingte, Khristiante'n i nei theilo ahi. Ziaziakchun, tunin i ginchat lo lai tak ah ei mihingte vak ngaitua leh ahin, ei dampi lai leh pha ding ahi. A thi hun le hi nai puai, ti le i ti mai thei ua. Himaleh le Lalpa'n ama ding ah hun a la sel lawk kha, zia kha hung chang ahi zaw tai ti pa chu tunin i hetsa hile le a thak ah i vak ngaitua dingin ka doi a. Tunin zia insung ah Nu Neikim Vaiphei hi a kum 74 ahi ta. Bible in a la gen, mihem hinkhua hâtna ziak ah kum 70, kum 80 a le ti chu, zia chu hung pal gal kai theng ahi ta. Ziaziakchun tunin taksa lam ah vang i itnau ahinla, thagau lam ah Pa kiang ah chawldam ta ding, lei khawvel gentheina leh haksatna le he talo ding, nuam tak ah chawl lo di ahi tai ti chu i vak ngaitua leh chun, tunin thamuanna le ei pia, taksa lam ah vang i it ua, i khel a tho u hi. Hilele, tunin Pathian in a program chu a chate chung ah ei tunsak haw chu complain le i bawl thei pua, Pathian program ahi ziang hi. A ziak chu i hinna hi Pathian ahi ziak chun, Pathian ei siampa hi ama hun a ti leh, ei le ni khat leh khawvel ah mihem zosia hi i thi suak kei ding ahi, ti chu a hun a tun phat leh chu Pathian program hi ziang ahi. Tunin i va ngaitua leh chun, zia thina hi khawvel ah hin mihingte'n i doilo pen pen, ahinla i chan lo theilo, pêldaw theilo, taisan theilo, zia chu mi zosia hi a la chan ding ahi. Ziaziakchun tunin a bang cheng hileh, khawvel i khualzinna Bible a la gen gual in, Hebrute lekhabu i vak sim leh chun i mu a, zia khawvel hi mihingte ding ah hin khualzinna gam ahi. Khualzin kiti chu phat sawt lo ahi. Phat sawt hilo, permanent hilo tina ahi zing hi. Zia chun khawvel i dam sung uh, a mi khenkhat kum 1 le dam lo, ahileh mi khenkhat kum 90 le dam, kum 100 val le dam le um intin, ziaziakchun khawvel chu permanent ahi puai, i khualzinna ahi ti chu mihing i thi phatna leh zia chun ei hetdoksak zing a. Zia chun tunin he tak ah hin In nei mite, a diak diak a chate, a mote, a tute hi ua, insung mite hi ua. Zia i piu, i nu'n ei nusiatna chungchâng ah hin Pathian lopina hi i puandok zaw ding hi ka ti nuam a, a chian chu i nu'n kum 74 tiang ei dampi a, ama'n a sep leh a bawl ding haw zosia sêmdok, sêmsuak e, hinkhua a la mang a, tunin ei nusiat a. Himaleh zia hi tirko Paul in a la gen gual in, Timothy bung 2 châng 4, Timothy nina bung 4 châng 7na bang a la gen em i ti le, kitaitêkna zia khawvel hi kitaisiatna chu ka tai zo tai. Tu'hin kei â dingin lallukhu man, lawman, zia hi mansa'n a um tai a ti gual a, tunin i nu'n hi, ama hin mihing khat hina cha nei ding, tu leh cha nei ding, hinkhua Pathian in a la pia. Zia chu tunin ama'n le a mawpuakna bangkim a zo kei a, tunin ei nusiat ahi. Ziaziakchun tunin ama'n a mawpuakna khatvei a zawna hi, tunin Pathian i pa, Pathian lopina ding ahi i ngaitua zaw ding ka doi a. I dau hi mihing hi ua, da lo theilo chu hi ua. Hilele, i danau kha, i kânau kha Pathian lopina i mat theina ding hi chu hi. Tunin Khristiante ding ah ei leh ei a thak tak ahi a, i kitilkho ding ti chu ka doi a. Tunin Khristiante hi ka vak ngaitua leh chun, i vangphatna kha pakhat chu, zia khawvel hi lei ah kisiam mihing hi ua, lei ah ni khat leh kile kit ding hileh, himaleh leng, zia khawvel khualzinna phat chawm khat ti hitin, kum tamlo khat hinkhua i nei nung ah, thagau Pathian in a hu ei tha khum ah, ama thagau tawh hinna i nei pa chu, zia chu kumtuang ah mang theilo ding, ei pepa kiang ah hi kile kit ding, um zing ding ahi ti haw chu i vak ngaitua leh kipâk um tak zet ahi. A ziak chu Khristian lo, Pathian helote chu a hung thi phâk ziang ahi. Bangma'n thamuanna nei theilo, amau leh ama ngaituana khawvel ah kimu talo ding ahi ti kha a ngaitua chun, a lungthim hi a na ma ma ziang hi. Ei Khristian, Jesu Khrista taksante a neite chun i da maleh le, i kinepna pakhat chu um a na, zia chun Pathian lopina i chang hen. Pathian lopina i chiana ding ka ti lo a chu zia chu. Kikap in, thala in, ngui in, chau tha maleh le, aw, a thagau chu Pa kiang ah hin nuam tak ah chawl dawk ding hi ta, ti chu i va ngaitua leh chun, ei leh ei thamuanna Pathian in ei pia hi. Zia chu tunin mihingte hinkhua hi bangma hi pua, khawvel ah hin mithiam mipilte, life cycle research i ti haw lo hin, lekhabu khat a ziakna chu ka va mudok khat chu bang hem i ti le, mihing hinkhua hi a deng deng ta, a gen u. Zia khawvel pumpi ah hin minute, mit khatvei i mit zia ti a phet ti hitin, i mit khatvei a phet sung ah hin mi pathum thi ahi ti. Zia haw lak ah tuni tiang ah ei hing leh dam lai haw le Pathian in damna ei piak haw i va ngaitua leh chun, Pathian hepina leh lungsiatna chu a lopi tak zet hi ti chu ei musak ahi. Minute khat sung ah hin khawvel pumpi ah mi 15 thi ziang ahi a ti u. Zia haw hi i va ngaitua leh hin tunin i hinkhua hi bangma hi puai. I dam sung ah, Pathian in hinkhua ei piak sung ah, Pathian lopina ding leh i insung a ding ah, i chi i nam a ding ah, i gam sung a ding ah thilpha i sep ding uh chu zia chu hi ei ding ahi, i mission lian pen ahi zing ahi. Ziaziakchun tunin i nu hi Pathian in a hinkhua ei lâkpiak ta, bangma i gen thei pua a, himaleh leng a Pathian kiang ah hin a thagau nuam tak ah chawl dawk ding ta, khawvel gentheina le he talo ding, lungkham lungzinna le he talo ding, sûn leh jan ti le hettheina le um talo mun ah van khawpi ah hi Pathian kiang ah hi thagau hi chawl lo ahi tai ti chu tunin insung mite hileh, zia tak hung kalsuan, gen aw ba hung kalsuan u leh naute hi ua, Pathian in zia thamuanna chu a thak in it lo ah hin thu hung gen le ti chu ka doi ma ma. A tawpna, Johan bung 14, Chang 1na bang a hin a gen ti le chun, Jesu'n, Pa taksan un, kei le ei gingcha, nang u ding ah van ah mun siam ding ah chia ding ka hi. Umlo haw chu umlo hitale, khawvel ka um lai kha ka hung hil ding ahi tai. Tu'hin nang u ding ah hin, Pa kiang ah hin mun siam ah chia ding ka hi, a ti. Jesu'n a nungzuite kawm ah, van ah meipi a lâkto ding ah a um lai tak chu a la gen ahi. Jesu'n tunin ei ding ah Pa i taksan a, Thagau Thiangtho i taksan a, Jesu Khrista i taksanna chu, hi chu tunin ei â ding ah hin van khawpi tunna hi ti pa chu a thak in le va ngaitua hitiu. Pathian in a thu i leng a ding a de dingin, insung mite dingin Pathian in thamuanna ei pia hen la, a thu chu ei malsawm ta hen. A kipâk hi. Pauchapna khat nei ta aw. Nei khawm. Nei khawm. Dan le nei khawm mai in la tin. Dan le nei khawm. Tu pauchapna le nei kit di sâng in, hun ni le hung vai gei ting ta, kikhawm ut ding le mi tam tak um ding hi ua. Kochuam khenkhat kikhawm lo ding le, kochuam khenkhat kikhawm ut ding ahi ziak un, tu hun a dingin hun khâkna ti deu dan vak bawl phot i tin uh. Ziak chu inneite le zingkâl le pat buai, mi khenkhatte le zingkâl pat buai, sûn an hoi tak a ne man lo tam tak um u. An ne zo ah mi tam tak hung khawm kit leu, inneite â ding an nêkna ding hun le hung um lo ding dinmun ahi ziakin, tu hun a dingin hun khâkna hi vak nei phot mai hitin uh, pelzâkna nei phot hitin uh, inneite le la kisa zo in an la la nen tin uh, mipite, zan lam hungte, inneite chawkbuai lona ding un kikhenna ding kawm in, henêmte henêmna, Pathian pâkna la sak le nuam a, hiang le le hun hi a bi bi a, a bat bat ah chia to ding dinmun ahi ziakin, kipâk um a, pastor pa'n le ngaikhawk in, hospital lam in le pauchapna hung nei piak a, zia tak in le thamuanna thu hung gen piak a, i hun khâknau le hi kawm dingin, pastor pa ma'n pauchapna hung nei piak intin, zia chu tu hun a dingin i hun khâknau hi phot leh pha na ma. Pauchapna nei ti le. Lungsiattu Lalpa, tuni'n ka nu in, ka pi un ei nusiatna chung ah hin, zingkâl hospital nei lim lam ah kipat ka hung kisa lel u, in mun tiang ah le ka hung kisa lel u, zia mun ka hung tun u le, a kate kapi ding ti ahi, u le nau suapi a kalsuan thei sese hung kikhawm in, tu tiang gei in zia thina ut thei ah phat lei piak ziakin ka kipâk un leh ka kipâk thu ka hung gen uhi. Lalpa, tuni'n zia thi genuamna hi tuni tâk a ding ah khatvei kikhenna ding hun ka hung tung tau a, a ziak chu biakin kai lo theilo le ka um u. Ziaziakchun nangma in zia insung ah hin nitâk program lamte, zing program lamte le pha tak cha ka man theina ding un, la thagau in ma hun pui dingin la khut ah ka hung kibawlsak uhi. A ziaziak in tuni'n ka chanu Nêmsuanlei le Lalpa zing leh dam tak ah a sepna ding tak ah a pi bu a hung dam theina dingin, nang in lamkal tui tak ah buaiphainate kipat ah la thagau in ma hun pui a, dam tak leh hisel tak ah zia mun hung tun theina dingin ama ding le ka hung dot piak uhi. Program hung tawl ding, kochuam upate hin a, pastorte hin a, zia na sungtuan a chun mipite ka hi, Lalpa, zingtha hoi tak mai lei musak a zia dingin, ama le nangma lopina puang dia kawm kawm ah, tha lam ah ka thâk thei tina ding un, nang in ma hung pui to ding le la kiang lawmpina ka hung don kit uhi. Khatvei hung kikhen ding ka hiu a, Lalpa, nangma in nitâk lam ah le a chia thei haw chia thei ding, zia ti leh zan hak thei ding, khanglaite le tha hung pia la, zia tichun bangkim fel tak ah ama tha lam ah ka thâk kalsiu hi, ka kin nei haw zosia hi nangma lopina dingin la khut ah hung kivopsak in, ei hukdampa ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen. Buaina tamtak ka thuakpite'n, thina zo inla, van Kanaan gam ah len ka nuam ta. Phaleng puansak nuai a pat ahin, Papin Zion ka han thil a. Lung a leng ngei, sui lung a leng ngei e. Kei sâng a ngai diak hi a um diam maw? Sum ding vak ma pui zing in, nang hun zui pek ing ka. Na tiam dan Kanaan hoi chu, na tiam dan Kanaan hoi chu, hoi pui tung inla. Van Kanaan gam a len ka nuam ta. Nang lo hin chu hing zo pua'ng ka. Thina thasâk khum la hi e. Gawtmun meikhu kim a nam zo ta e. La thilhi ding chu lopina le min vang ka thai hi zawl nawt kin. Ma a, hilele, patna khat a la nei phot i tin un, a zaw leh nuam tak cha la sa zom dingin a la kisai tin un, Pathian khut a kikhawlsakna hun patna in midang le vak se khel khel pua'ng ka tin, VWA chairman in pauchapna ei neisak hen lang, la kha sa zom dingin a la kisingsai tin un. Zia masang ah chun zing a khu kochuam lam in dâk 12 ah program a siam ahi. Zia masang ah chun dâk 10 leh kim leh VWA, 10 leh kim a pat 12 chan VWA program hi ding ahi. Zia hun ah khin thugenna pute lam i ti em, ahiloleh thugenna ding a poimaw, thugen gen di poimaw neite haw kha hung kipe ding ahi. Zia kha, zia hun a gen di haw kha a la kisetuak ah, keima, kei hung hetsak ding un ka vak gen masa hi hen la, i vak hetsak masa u hi hen la. Kei zia tak area hi val upa hina hung ding ka hi. Ka khatveina hi, thiam le ka thiam pua bawk a, ahinla, kitawsap to zel hi tin un. Zing program ding haw chule kihetuak tuak in, hoi tak cha program a theina dingin kisik vak gen hi hen la. Tu hi VWA chairman in pauchapna ei hung neipiak in la kha la sa zom hitiu. Kipak um a, pauchapna ka nei masang in kam khat kam ni ka va gen un a, nupite le a thei chan chan i pei chan chan u, lengkhawmna khanglaite uak to hitin u, zan khawvâk ding ahi ziakin, khanglaite le a gim zek u, eimau le dâk bangzat tiang hem i dawn thei u chun, kipak um sem sem ding ahi ti kha. Ama'n ei umpi in a, lili pa hoi Lal Jesu ka ta, i gualdoite'n zia khawvel ahi, ei nusia un i lungthim a ngui, maleh lungngai pua'ng ka, chang a la um hi. Lili pa hoi Jesu'n ei umpi, Aw, bangti ka hang tung diam aw. Eden thang nuam ah chun ei pui inla. Eden thang nuam ah chun ei pui inla. Lungngai tak a kinsate tawh lenggual dingin. Pâkna thil tan ding hun vang zing tang ta. Khawvel gam hi ngai nawn pua'ng ka, la gam va chun. Hunte a kiang zing a lei limna a Hunte a kiang zing a lei limna a beisei. Khawvel in kipâkna a kim thei pua. Lalpa hung leng inla, ni lopi hung tun ding. Ei chate lei naunu zia a ngâk la. Lungngai a gâlna bep ahi Lalpa. Kipâknate mual a liam ta. Zia chun kikhel um lo. Ngaitua in ei kipaksak, i tunkhawmna diu chu. Mun le kham tua tu zing kham gual in, pâkna da lem i ti. Kikhen um pua'n a, kikhen ta puai tin, van gam nuam ah, kin ziak chun kikhen um lo. Van gam ngaitua in ei kipaksak, angel vangte umna. Zia chun hukdamte a um khawm ui, lungngaina a khel ta. Kikhen um pua'n a, kikhen ta puai tin, van gam nuam ah, kin ziak chun kikhen um lo. Van gam ngaitua in ei kipaksak, Lalpa vaihawmna chu. Zia chun i Lalpa pâk in pâksak, dai ngai nawn ta pua'n a. Kikhen um pua'n a, kikhen ta puai tin, van gam nuam ah, kin ziak chun kikhen um lo. Van gam ngaitua in ei kipaksak, mi thiangthote khawpi. Van lopi le lallukhu, kipâkna'n dim i ti. Kikhen um pua'n a, kikhen um pua'n a, kikhen ta puai tin, van gam nuam ah, kin ziak chun kikhen um lo. Van gam ngaitua in ei kipaksak, i tunkhawmna diu chu. Mun le kham tual kot zing pang gual in, pâkna la lem i tiu. Kikhen um pua'n a, kikhen um pua'n a, kikhen ta puai tin, van gam nuam ah, kin ziak chun kikhen um lo. Van gam ngaitua in ei kipaksak, fel thei ui. Thiangthote khawpi, hun lopi le lallukhu khawpi, kipâkna'n dim i ti. Kikhen um pua'n a, kikhen um pua'n a, kikhen ta puai tin, van gam nuam ah, kin ziak chun kikhen um lo. Van gam ngaitua in ei kipaksak, i tunkhawmna diu chu. Mun le kham tual kot zing pang gual in, pâkna la lem i ti.